Kiyá? Edinna tuáñra deikkó. Ekkuare aró 5000 kilor mazé zaiyóre Cinar nebi, Filipinor zaházore nebire gorom faní marer goi de. Hoçé aró 5000 kilor bútore zaiyóre Cina, Filipinor hala haindá zaiyóre marer goi de. Hala tottá node dóri en gura ar en hoddé. Teçe Amerikaye bout dhak dhuk di saiye ham no. Etolla ekkán veto power decór tole, bolor tole táke de border, e dec inor mazé arekkáne zaiyóre fa háñçai no fare. Toi no faille Bormare bisar keéngori goríbo? Bormaye yó cisiyan hoi fare, añár bisar ki gorí no faribó diya. Illa Cina sára. Toi hailla furu Cinaye aró noiya duwá tinnúa faik lagai bolla bóliyore dui tin din age boithók goríyore giyói de. 10 tarikká, 9 tarikká, 11 tarikká tin din boithók goríyore Cók Purusime ke ummade aiyóre aró duwá tinnúa gasor lain faiyé de, híinte beggín saf sutura goríbolla, faik noiya solaibolla boithók goríyore giyói de Cinar embassy. Tóile cisiyan Bormaye hoi faijje de none yián. Añáre Cinar bolor tole ke hoi faijje hoódde daissá ladde no na. Cinar bolor tole aiyóre Amerikaye kessú gorí no faribó zane de hétolla. Faikor lain aró duwá sola. Toi Moge báfir óiye de ki uitará kessú dedde óile. Amerikar CIA zodi taráre kessú modot gorédde óile modot goijjé no niya, Bangal ma tará sit faiyé de. Sit fa foitto de añátti. Sit fadde tará, tóile modot goijjé de no niya. Dabai, ocúd, sola fira zedún asé beggún goijjé de. Tóile ítara fura saf biccác gorí felaiyé de ki añára yián azad gorí felai fariyum. Tará átiyar fottor yó kessú modot goijjé, no goillé ítara edún faibo hoçé. Tóile endilla taráre Cinar mazé boithók goitto der bar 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 bar. Ítara héçe yó gom. Hoçé? Mog ókkol. Cinar, Borma, ar TNLA, MNDA hoddin bekkúne loiyóre uçé Kummi cóoror mazé zaiyóre boithók gorí goi de Cinar mazé zaiyóre. Tuáñrare milai di Cinaye en hoó. Aiyó, éçe boithók gorí goi de ica gorí zaiyóre. Tóile zaga híyanot Moge buzédde añára Cinar loi yó gom. Toi Amerikaye ziyán añáráre dec banai dibo buli hoór, íin zaga honnán? Arkanor kissú hissá loi, Satga loiyóre milaiyóre. Satga hoóde yían ma age yó Mog ókkol bosobas goittó de zaga yían. Híin, age Moge, Mog nam hóraf ói giyói de hontí, ítara maiyafuain biyar goittó de híntí. Satgar zeçittí, Uruba, Amerika ola, ikká, ikká duror daror ziín niki Burtukalor manúic ogaira ókkol, bizines goróinna ókkol ziín asé, Satgar zeçir mazé hétte lota berito. Yían mouka héndilla. Héçe doilla bodoilla manúic ókkol táito. Briticor ottót tó yíanor mazé bizines óito. Briticor age yó yíanor mazé bizines óito. Yían 500 bosór agottú lóti. Tóile zaga híyanottí ziín hodún itará doilla bodoilla ó zaga ziín asé, beggúnottú maiyafuain ókkol dóri Satgar zeçir mazé Mog ókkole bañdí rakíto. Uitará ailé thiañ diyóre besito. Híyan óre mochúr. Kitab híba za bairé óre, Amerika CIA ziyán hoiyé, yían gorédde. Rakhainor nam dibálla, tará to Mog nái ehón. Itará héddur mazé kamiyab óibolla kucíc gorédde. Bangale zane, ítarare zodi Mogore sára no dile, ítarar sorkar zaibo de yíano tará hoi fare. Sára sorkaror uore dhabba foribo de yíano. Amerikaye zare sa, India, Bangladesh, Pakistan, tate hañsé hokkán dec, ín Amerika zare sa, íte ode ere manúic. Tóile ítarar át zaibo goi de yíanolla hóbare ze. Héinla gorí gorí yó táka foijjé. Ar híinor fóti ítara éte no gorá. Kiccú foicá yó especial de. Foicá yó bála foicá de. Tóile cis híanor mazé Moge mukammol buzí giyé de ki añáráttu NUG re no laibo. NUG añáráre, añárár hotá hoilé hoó, ocubida nái. Lekin tuáñra húdudor baáre zaiyóre no hoiyó, ziyanottú añáráre abar, añáráttu tuáñráre beizzoti gorá foré. Yián NUG r hotá. Mogor Thomara Naingor goto 4-5 din age lamai diyé de hotá Mog bagiyé.